guys, ngomongan. Cowok, cewek, yang penting subscribe. Hihihi, dar. Kalau enggak, ntar digigit cacing. Oke, dadah, assalamualaikum. Jadi X kuadrat ditambah Y kuadrat sama dengan 45. Dari mana 45? Nanti kita bahas ya. Bapak juga lupa. Sekarang Bapak tanya di Do dulu. Do, X tambah N tambah X kuadrat sama dengan berapa, Do? Ayo di Do. XN XX Pak. Bangke. Keluar lu. Berdiri di tiang bendera sampai lebaran. Ini ya contoh anak yang gak mau belajar. Peot, sekarang kamu peot. Bayangin kamu disuruh ke pasar sama ibu, kamu bawa duit 50.000, suruh beli jengkol 20.000, berapa kembaliannya? 30.000 Pak. Bagus. Kamu kasih ke siapa kembaliannya? Ke counter Pak, top up diamond. Anak asu. Naik di atas Dido. Siapa itu yang ngorok? Oh begitu rupanya kalau duduk di belakang ya.